Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем выльӑх апачӗ хатӗрлеме тытӑннӑ. Чылай ҫӗрте курӑк ҫулаҫҫӗ, утӑ, сенаж янтӑлаҫҫӗ. Республикипе нумай ҫул ӳсекен курӑксене 16 ытла пин гектар ҫинче ҫулнӑ. Манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин Красноармейски районӗнче ӗҫҫи мӗнле пынипе паллашрӗ. Епрем ялӗнчи Волит хуҫалӑхра ир пуҫласа каҫчен ӗҫ шавӗ тӑрать. Кунта иртнӗ эрнеренпе сенаж янтӑлаҫҫӗ. Уйра тракторпа ҫулакан клевера хӗвел ҫинче кӑштах кушӑхтарнӑ хыҫҫӑн выльӑх апачӗ валли турттараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле 1400 тонна симӗс курӑк вакласа илсе килсе траншейӑна вырнаҫтарнӑ эпир. Вӑл примерно паянхи куна пирӗн ҫак ямӑна тултарсассӑн 50% хатӗрленӗ пулать пирӗн сенаж. 300 гектар яхӑн утӑ курӑк хатӗрлетпӗр эпир, унсӑр пуҫне 120 гектар кукуруза. Пӗтӗмӗшле пирӗн выльӑхсене тытса пыма, тӑрантармашкӑн лӑсак лӑшсем пире ҫитсе пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхра халӗ пилӗкҫӗре яхӑн мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Пӗрене пуҫне 5 те 600 кило сӗт сӑваҫҫӗ. Ҫак кӑтарту выльӑх шучӗпе пӗрлех ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ӗнен сӗчӗ чӗлхи ҫинче тенине пуҫра тытса чи кирли паха апат хатӗрлесси теҫҫӗ епремсем. Выльӑха вӗсем ҫулла та кӗтӗве кӑлармаҫҫӗ, яланах витере тытаҫҫӗ. Районти 36 хуҫалӑхран саккӑрӑшӗнче выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетеҫҫӗ. Халӗ ҫурри ытлинче курӑк ҫулаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе ытти хуҫалӑх та пуҫӑнма хатӗр. Ҫураки районта ӑнӑҫлӑ вӗҫленнӗ. Ял хуҫалӑх министерстви панӑ плана эпир тултартӑмӑр тесе каласшӑн. 600 гектара яхӑн ытларах пӗлтӗрхинчен эпир акса хӑварнӑ. Кӑҫалхи ҫул горчица, рапс, соя культурисем ҫине эпир куҫса карӑмӑр. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн вӑл пӗтӗм, пӗтӗм лаптӑкӗ пирӗн 1038 гектар пулать е пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн виҫӗ хут нумайрах. Трак тӑрӑхӗнче кӑҫал ҫӗрулмине 17, ытти пахчаҫимӗҫе 26% ытларах акса-лартса хӑварнӑ. Пӗлтӗр хытхура кашланӑ 464 гектар ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ пулсан, кӑҫал усӑсӑр выртакан тепӗр 430 гектар ҫинче тыр-пул туса илме палӑртнӑ. Районта вара пушӑ ҫӗрсем юлмаҫҫӗ. Хӑть мӗнле пулсассӑн та пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе яратпӑр. Пирӗн вӑл тивӗҫ, пирӗн тумаллах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.